Eng gutt Alimentatioun ass fir mech immens wichteg fir den Dag ze halen, fir eng gutt Vitalitéit ze hunn an och fir eng gutt Gesondheet ze hunn. Dat gehéiert op alle Fall dozou. Jo, also op der enger Säit hunn ech meng Traininger, meng Matcher, Konditiounstraining. Op der anerer Säit hunn ech elo en neit Liewen als jonk Mamm. Dat sinn zwee Jobben, déi mech extrem fuerderen. An an deem Fall ass et mer och immens wichteg, datt ech op meng Alimentatioun oppassen, datt ech do e gudden Equiliber fannen. Eben mat frëschem Geméis, mat Proteinnen a Kohlenhydraten. Also dat ass wierklech immens wichteg fir mech. Et ass e mediterrane Sandwich mat Rëndfleesch fir d'Proteinnen, Tomaten, Gourgetten, Roquette, Pesto an Pinienkörner fir de Krokant. An jo, et ass fir all déi Leit, déi gären de Plein d'énergie wëlle maache fir den Dag. An ech hoffe wierklech, dass d'Clienten vu Fischer sech freeën, den Sandwich erëmzefannen. De Sandwich Set Match hat wierklech e grousse Succès 2017, souwuel bei de Clienten vu Fischer wéi och bei menger Famill, bei menge Frënn. An ech hunn en och immens gär gehat. En plus huet en d'Versprieche gehale vun den nutritionelle Wäerter, Souwuel vum Brout wéi och vun den Ingredienten. Jo, en huet mer scho gefeelt, wou en aus der Gamme vun de Fischer Sandwichen eraus war, eben well ech e gären hat an well ech elo zréck op Terrainen kommen, hoffen ech, dass en och erëm zréck op de Marché kënnt, fir dat ech an der Mëttesstonn kann de Sandwich iessen. Jo, d'Mark Fischer ass jo, wéi ech scho gesot hat, gehéiert zu der Geschicht vun de Lëtzebuerger an och zu menger perséinlecher Geschicht. Ech si wierklech frou, datt mer konnten zesumme mat der Bäckerei Fischer dee Produit entwerfen, well en och zu der Bäckerei Fischer passt, mee och zu menger Perséinlechkeet. An jo, vill Consommateuren hunn waarden eben, datt datt en zeréck op de Marché kënnt. An dofir si mir frou ze soen, datt en 2018 de Sandwich erëm op de Marché kënnt. An zwee Wierder, wat ech vun dëser Experienz behalen, ass lecker an super Ekipp.